Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke pasar. Ke pasar beli obat. Obat panas, obat demam penurun panas. Mudah-mudahan yang jawab salam dengan semangat, insya Allah semuanya hutangnya lunas. Wah, murah. Alhamdulillah. Ke Mekah ketemu Raja Salman. Sudah lama saya berceramah, barusan saya duduk di kursi raja. Sitongenna matana ka kasi tudang okko kadera. Melo ka tudang yapa engka maneng tomatoatta, ka gurutta, tapi metotokka jangan sampai saya dicap oleh malaikatnya Allah ingkar nikmah. Akhirnya tudangnya. Alhamdulillah. Ibu, Ibu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sama-sama kita hormati Ibu Dewan yang hadir di sini. Ya, alhamdulillah, saya selalu ketemu Ibu Dewan ketika ada acara, baik acara pengantin, acara takziah, luar biasa jiwa kemasyarakatannya. Sama-sama kita hormati orang tua kita, Ketua Muslimat NU, ya, juga penggerak, apa namanya, JSM, Jamaah Safari Muslimat NU. Ya, sama-sama kita hormati seluruh muslimat NU yang hadir di tempat ini. Ya, bil khusus sahibul bait, saudara saya, sahabat saya, alena gurutta Ustaz Sudarman Dauleng. Bennengnge wissengngi acara makkukue ubatalkan. Nappa ku sedding maccarama tattinre. De upuneng kau pitu makkue ko pale bolana gurutta dia makkeda ka acara pengajian biasa mo. Tapi mudah-mudahan semuanya dimaseki Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, dalam rangka muttama bola baru, yaregga menre bola baru, bertepatan ri uleng Muharram, salah satu uleng napakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji alena gurutta nale sennu-sennungeng. Kenapa nale sennu-sennungeng? Nasaba ri lalenna uleng Muharram, Ibu, oh Ibu, ri lalenna uleng Muharram engka lima kejadian besar yang terjadi ri lalenna uleng Muharram. Nomoro siddi, rigau engkana ipancajiwi Nabi Adam. Rigau engkana toba Nabi Adam, itarimai toba'na Nabi Adam, na iputtama ri laleng surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan sahibul bait, insya Allah, bukan hanya bahagia di dunia, nonrewi bola tudangenna sibawa manyamekkininnawa ri lino, tapi insya Allah sampai ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kejadian yang kedua, iyanaritu ri wettunna Nabi Musa alaihi salam ilellungngi ri Fir'aun, rilellungngi ri kaumna, sehingga ipassalama'i Nabi Musa pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu terjadi pada bulan Muharram. Insya Allah, mudah-mudahan alena gurutta nale sennu-sennungeng, menre bola baru ri lalenna uleng Muharram, sarekkuammengngi engkai nonrewi ye bolae rigau engkana lolongeng asalamakeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro tellu, iyanaritu ri wettunna Nabi Yunus alaihi salam yanre ri balewe, sehingga Nabi Yunus de napaja marello doang. Aga parello doangenna Nabi Yunus? Iyanaro selengi ka maccarama okko yolona muslimah, Ustaz. Apa macca maneng? Mecau ka salah. Jako ko salah ka matu nataggo ka. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maka wedding jaji alena gurutta nalai sennu-sennungeng makkadae onrongengnge ri lino pada narampewe tomatoatta makkada de'gaga laleng, de'gaga tikunganna, de'gaga tasi, de'gaga bombanna, de'gaga aju, de' nakkepasu, de'gaga tau tuo ri lebo'na tanae. Tidak ada persoalan dan masalah yang engkai noloiwi ri lalenna atunga-tunga linona. Maka mudah-mudahan setiap persoalan, setiap masalah engka laleng patuju iweringngi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang keempat, iyanaritu ri wettunna Nabi Isa alaihissalam. Ipancajiwi Nabi Isa alaihissalam, engkai ipatarakka, ipenre ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri leti'e. Maka mudah-mudahan mancajiwi sennu-sennungeng alena gurutta. Maka insyaallah monro menre bola baru, insyaallah mudah-mudahan senantiasa mendapatkan derajat tinggi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu, jadi biasa makkada idi milo ya manu ko Muharram, magi Muharram. Sitongenna makanja jamaah yang dimuliakan Allah, ri sesena tau engkae melo mala agguruang maraja. Nomoro lima, aga iyanaritu wettunna Nabi Sulaiman alaihi salam. Wettunna Nabi Sulaiman alaihi salam nakuasaiwi singgasana kerajaan besar, maka insya Allah kita tempati ini mungkin sifatnya sederhana, de'tona maloppo pada bola kerajaangnge, de'tona maloppo pada bola istanae, tapi karena hadir di tengah-tengah kita keberkahan dari Allah, insya Allah, Allah jadikan rumah kita ini seperti raja, seperti rumah kerajaan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana ri lalenna uleng Muharram, engka eppa amala makessing ipogau ri lalenna uleng Muharram. Engka amala, eppa amala makessing ipogau ri lalenna uleng Muharram. Nomoro seddi, aga nero nomoro seddi? Iyanaritu mappuasa ri lalenna uleng Muharram. Puasa aga yang terjadi ri lalenna uleng Muharram? Engka yaseng puasa Tasu'a. Aga yaseng Tasu'a? Itu dari kata bahasa Arab tis'atun. Iya, tis'atun. Wahidun, isnain, salasa, arba, khamsa, sitta, saba, samania, tis'a, asyara. Ya guruiwi, alena gurutta ya gurui maneng wettutta monro ko Mangkoso. Iya, iya. Weh, pada-pada pole Mangkoso. Iya, sibawa gurutta. Ya guruiwi bahasa Arab. Tasi'a, engka to yaseng Asyura. Iya. Aga yaseng Asyura? Asyara. Iya. Asyara. Iya. Magi nappuasa ri puasa Asyura? Nasaba mappuasai kaumna Nabi Musa pada saat itu. Magi nappuasa? Dia bersyukur nasaba iro wettue ipassalama'i Nabi Musa. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kalau begitu, maka kamilah yang paling berhak untuk bersyukur." Makanya mappuasai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sehingga mappasengngi Nabitta, narekko meloki mappuasa, aja mupappada-pada sisengngi. Appuasaki yolona, yarega appuasaki ri monrinna. Sikanja'na mappuasaki tanggala 9, mappuasaki tanggala 10, mappuasaki tanggala 11. Narekko de nulle mappuasa tellung esso, sessoga yolona, yarega sessoga ri monrinna. Maka insya Allah besok tamani 9 Muharram dikatakan Tasu'a. Nah, insya Allah pada menniaki mappuasa. Hah? Matu koni aja nih ya. Jadi makkeda po imang, pada niaki mappuasa baja, nakkeda iye. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi mappuasa Asyura. Nigi-nigi mappuasa Asyura, ilollo'i dosana sitaung labe'e. Nigi-nigi mappuasa Arafah, ilollo'i dosana sitaung yoloe, sitautto labe'e. Pakkutanana, magi nabeda puasa Arafae sibawa puasa Asyurae? Magi na puasa Asyurae sitaummi ilollo dosata, nagi na puasa Arafae sitaung dua taung ilollo, sitaung mangoloe, sitautto labe'e? Jawabanna makkeda, iyero ku puasa Asyura, puasana umma'na Nabi Musa, netosi narekko puasa Arafah, puasana umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya alhamdulillah, sukkuruki idi atanna Puang Allah Ta'ala mancaji umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ibu, siap kita berselawat? Siap? Ada salawatku baru. Melo moki? Iya. Meloki? Engkalingai. Jadi, inaro bawai ditabaca matu makkada, Rasulullah Muhammad. Inaro? Taseni ga? Taseni? Manusia idolaku. Manusia pujaanku. Ustaz. Alhamdulillah. Pertama, memperbanyak puasa. Perbanyak puasa. Makkeda nangi alena gurutta, makkeda yero ko wettu makko ye, wettu-wettu tinro, cakkaruddu. Jadi makkeda pasenna to panrita tellung rupa tu de nawedding malampe laddaki maccerama. Nomoro seddi botting parue. Okko yolona botting parue magai, nasaba iko ko ki yolona botting parue malampe maccerama, lengngini taniana cara mining kelinga lenni na manawai botting parue. Nomoro dua, okko yolona tau cakkaruddue. Iya. Jadi, yasenni matu dituri le gaspol ni matu cakkado nakerena pala de tau cakkaruddu pale. Nomoro tellu, aga nomoro tellu? Tau maliwasengnge. Ye ko to maccarama mettaki maccarama ko yolona tau maliwasengnge, de napaja turune tanro-tanro ki turu makkeda, "Etta pagajero paccarama yolo, etta pagajero paccarama." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, apa yang harus kita perbanyak? Amalan di dalam bulan Muharram, iyanaritu memperbanyak silaturahmi. Ibu, silaturahmi. Maka mudah-mudahan perkumpulan kita hari ini, mudah-mudahan pertemuan kita hari ini, insya Allah, pertemuan yang menjadi hubungan silaturahmi kita, mempererat hubungan silaturahmi kita, bukan hanya hadir, loki okoe, karena melo yappitangngi arlojitta, contoh. Contoh, tidak. Tidak. Ibu. Tidak. Ibu. Loki okko sipulungnge, de namelo yappitangngi jilbab, tidak. Loki okkoe, de namelo yappitang tase L, aga? Elpita? Tidak. Tapi kita hadir di sini untuk silaturahmi. Untuk silaturahmi. Maka insya Allah, la yaq'udu qaumun, la yaq'udu qaumun. Magi jero? Harus. Ibu, Ibu, mita mo karate munri. Ah, tengkalingi mo saddaku. Pende gare limanna koro kini. Alhamdulillah. Man ijtama'al qaumun yazkurunallah azza wa jal illa khaffathumul malaika wa ghasyiyathumur rahmah, alaihimus sakinah, wa zakarahumullahu fi man indahum. De nasipulung seddi tau, de nasipulung seddi kaum berzikir kepada Allah, memperdengarkan nasihat-nasihat agama, kecuali ipakalebbi nasaba eppa pakkalebbireng. Nomoro siddi, Nazalat alaihimus sakinah, senantiasa diberikan ketenangan. Maka insya Allah, demi Allah, selesai kita di tempat ini kembali dengan hati yang penuh tenang, dan insya Allah ketenanganta seperti orang yang baru melunasi hutangnya. Alhamdulillah. Ya. Apalagi wa ghasyiyatuhumur rahmah, ipaturungiwi rahmat, pammase ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka insya Allah, mudah-mudahan kehadiran Bapak Ibu Muslimat NU, insya Allah memberikan rahmat kepada sahibul bait, dan insya Allah maka keluarganya akan senantiasa diberikan sakinah, mawaddah, warahmah. Apalagi setelah itu, khaffathumul malaikah, khaffathumul malaikah, senantiasa diselipuri oleh malaikat-malaikat. Kenapa hati kita tenang? Kenapa hati kita tentram? Kenapa perasaan kita nyaman? Karena ada ribuan malaikat yang hadir di tengah-tengah kita, sehingga sesusah apapun yang kita rasakan, sesedih apapun perasaan kita, sebesar apapun persoalan kita, maka Allah jauhkan itu. Kenapa? Ada malaikat yang selalu hadir di tengah-tengah kita. Maka ya, saya yakin dan percaya, namo kasi mapeddi isi, turi micawa-cawa to. Ibu? Ibu? Alhamdulillah. Wa zakarahumullahu fima indahum. Allah bangga. Allah bangga menyebut namanya. Di mana? Di depan para malaikat-malaikatnya Allah. Hadirin wal hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talak dan ije? Lanjut, Ibu? Lanjut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maka kehadiran kita ini adalah untuk menjalin silaturahmi, bukan untuk memperlihatkan kesombongan kita, bukan untuk memperlihatkan kedudukan dan pangkat kita, bukan untuk memperlihatkan harta dan kekayaan kita, tapi betul-betul memperlihatkan, menginginkan rahmat dari Allah. Ya. Kebiasa, Bu. Kebiasa tau sombong ladde. Deje nami lebih cawa-cawa. Massandala jence. Mabbaju soli. Pokokna sandala'na sandala soli. Nappa mabbulaweng. Pokokna dube maneng, ulaweng meni pennui. Melo lo botting, mappenre botting. Goraiwi ko bali bolana deje nagiling-giling. Tenroki melo Pung Aji, pokokna deje makkacamata bolong toni. Pokokna deje. Purai ro matu. Gorai ko bali bolana de nagiling, jelling ko bali bolana de macawa-cawa, semmang mite koro labbo yolona kawena tallo ko buang. De gaga to melo mewai duppai sombongmu. Ibu? Ibu? Micawaki nasaba idi makua to? Siapa suruh panggil ka? Alhamdulillah. Yang ketiga, apa yang harus kita lakukan di bulan Muharram? Pertama, memperbanyak puasa, terutama puasa Tasu'a, puasa Asyura. Yang kedua, menjalin hubungan silaturahmi. Yero sibombe-bombe e siwa memenni ada. Yero depa nasiwa ada, sipakkada-ada memenni. Yero depa nasicawa-cawa, sicawa-cawa memenni. Yang ketiga, apa lagi? Memperbanyak sedekah. Massidekkaki. Iya. Magai massidekkaki di bulan Muharram. Makanya biasana tu ko ari aga senne? Ari Asyura, ha? Ari Asyura mega tau maga senna lo pasae. Melli, aga elli, Bu? Passero, aga pi? Aga? Tapi iya tosi aja na situli passero matteru. Sebenengngi ke bapakna, engkalingi bapakna, ya aja situli passero, suro-suro moto bini tellu melli potto, potto Dubai, aga senna, rong cicci dondo, ko dena melo cicci dondo, cicci tojang, tojang ni melli ko cicci dondo. Ibu, apakah itu salah? Tidak. Tomatoa riolota biasa male sennu-sennungeng makkeda magi napassero supaya matu isero manengi dalle'e. Iya. Magi natattapi nasaba itapi manengi dalle'e. Magi napanguttu nasaba itimang manengi dalle'e. Magi nasaba ero panguttu mattimang. Engka ga to maggoreng napunreawe anunna. Nakoppang panguttuna. Ha? De topa nengka wita ya, Bu. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mallengngi waramparanna ri keluargana, maka insya Allah ri essona Asyura, nigi-nigi tau mallobo-loboangngi waramparanna ri keluargana ri essona Asyura, maka insya Allah Puang Allah Ta'ala mallobo-loboangengngi dalle'na matu rekkuero, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, makanya inri-inri ki sicedde, ya, ulaweng, ye ko parelli aga, inri ki umrah, ya, mendaftar umrah ki, ya. Iya. Ibu, Ibu, alhamdulillah, mabessa. Mabessa ri keluargana, engka tallebbi-lebbi mabessaki okko keluargata, bali bolata, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nasaba magai tau mabessae macawe i ri Puang Allah Ta'ala, macawe i ri padanna rupa tau, macawe i ri surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya tosi tau masekke'e, mabela ri Puang Allah Ta'ala, mabela toi ri padanna rupa tau, macawe i ri laleng api ranakana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka biasa jamaahku, Ibu. Engka biasa jamaahku, makkeda, "Ustaz, iye, engka je kasi ro parelluakku, Ustaz." Nakkeda, "Aga?" Nakkeda, "Ero, Ustaz, ro parelluakku kasi aja lalo kasi mupasikamara ka yan." Apa biasa koro idi mato ro, idi mato kamarae, nakkeda, "Niga to sikamara iye, tareppa tau." Jadi engka nakoro maddeppe, makkeda, "Ustaz, nabicikka." Tapi batena mabbici, nengkalinga maneng tau. Iya, nengkalinga apa ero tau engkero nappa makkeda, "Aja kasi mupasikamara ka yan." Nakkeda, "Maga?" Nakkeda, "We, liwe ladde kaddi'na, Ustaz." Nengkalinga ero tau, nakkeda memang senna panna moto ale liwe to sekke'na. Ibu, Ibu, jadi tau masekke, namo pada-padanna masekke, de to namelo sibawa. De to gaga masekke koe? De gaga? De gaga mengaku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abdan wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang terakhir, pertama, apa tadi yang pertama? Yaitu berpuasa. Puasa Tasua mappamula baja, bajanna si Asyura, nappa si matu setelah Asyura. Yang kedua aga, memperbanyak silaturahmi. Ya, Ibu. Ibu. Iya ko ciaki cappu beppata tulloki masiara. Makkeda ambo, alhamdulillah Pak Ustaz. We tellu toples, beppa lima koro, engka mopa koro lamari ero. Penno lamari, alhamdulillah Ustaz. Lettu makkukue depa nacappu. Ati kilau tamata na depa nacappu na tullo pa masiara. Ati kata tinggi buah. Silaturahmi. Yang kedua apa lagi? Apa lagi yang tidak? Banyak berbagi, banyak bersedekah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulah, fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Akkalebarakenna tau engkae mallabo-laboangengngi waramparanna ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Pada elona paggalungnge, paggalungnge punnae galung seddi hetto, maka ero paggalungnge mabbinei, panoi bine. Tania benena napano, bine. Panoi bine, yeko siddi hetto, maka tellu sipu-sipu bine e pano, yeko de tamateppa, tatanemi paggalungnge. Maka iyaro tellu sipu-sipue natare ku aga abbineangnge, setidaknya ukuranna ero abbineangnge 3 kali 3. Iyaregga 2 kali 3, iyaregga 3 kali 3. Iya. Yeko iyaro nangnge abbineangnge, turi okkomi ru bawang itaro, lettu mabbua. Dena ipalette. Yulle mopa ga lolongeng tellu sipu-sipu, de'na, yeko de nanaungeng mata sasitengngai, pokokna dena je gaga. Maka ale nangngero narapiwi 20 essona, yarega 25 essona, ale ro nangngero bineta nangnge, talai lokko galung seddi hetto, maka insya Allah tellu sipu-sipu weddingngi napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala 50 karung, narekko detto nalai cella pance. Ibu, Ibu, alhamdulillah. Makanya insya Allah, ini akkalebarakenna he, ini akkalebarakenna. Maka sering dika selalu didakwakan matu tauwe, narekko mateni, ibawani ri laleng kiburu, purani ujian tes, ujian kedokteran, ujian tesis, niga mujiwi, tania profesor, tania doktor, tapi niga pale, Munkar dan Nakir. Setelah dia ujian, jawaban dijawab dengan selamat, benar, tepat, tapi engka mopa seddi parilodongenna, melo rewa pe menarekko ele mopi kesempatan, aga melo nellau, melo maringkalinga majelis taklim. Nah. Ya Allah, parewa kakasi pema, meka kasi pema lo maringkalinga carama-carama majelis taklim. Ade, siddi millau, melo illau massidekka. Nasaba passidekkae mannennungeng jamaah yang dimuliakan Allah. Maka saya yakin dan percaya ibu-ibu muslimat, 1.000, 2.000, 3.000, 2.500, 3.000 yang Anda pasipulung, mupasipulungi 3.000. Ibu, mupasipulungi, dan itu akan dipakai, digerakkan untuk menggerakkan dakwah-dakwah Allah. Di mana dipakai? Dipakai. Insya Allah, imana tu mata yang dipuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattunna Ali sibawa Fatimah, manasui Fatimah. Wattunna manasui Fatimah, purana manasu, na bagaimana beli bolana? Na bagaimana beli bolana? Takapui Ali, makkeda Ali, "Eh, Fatimah, engka mopa ga anre-anre?" Makkeda Fatimah, "Engka mopa, tapi tawana na yanu." Makkeda Ali, karramallahu wajhah. Makkeda Ali, "Eh, aga senna? Imi tu matu yappunnai jamaah yang dimuliakan Allah." Makanya insya Allah siap kita berbagi, Bu? Cicebbu, 2.000, 3.000, insya Allah itulah yang akan menyelamatkan nanti di hari kiamat. Amin. Yang terakhir, iyanaritu di bulan Muharram adalah memperbanyak taubat. Kenapa? Karena rata-rata di bulan Muharram iterima taubatna Nabi Adam. Wettunna Nabi Adam ipodang makkeda, "Aja manre itu pong kuldie." Ya, ya. Aja manre itu. "Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin." Aja manre itu, tapi terlena dengan godaan iblis, terlena dengan godaan setan. Akhirnya nanre ro, makanya dia. Tapi tobai Nabi Adam. Tobai. Suju Nabi Adam melo toba, "Ya Allah," cibinengeng kelinge, "Yami mati makoro." Iya. "Ya Allah, kasi dawe, ada apa kasi contoh, contoh, contoh." Ya, toba Nabi Adam. Setelah toba Nabi Adam, diterima suju Nabi Adam. Dena tokko Nabi Adam pole ri sujuna. Iya pana tokkong wattunna itarimai petobana. Wattunna nangnge itarima tobana, tokkongi itarima tobana Nabi Adam. Suju si pemeng. Suju si pemeng. Makanya dalam to panritata narampeng, magi ne keduaki suju, ekka cicemmi roko ri lalenna sempajangnge. Magai? Salah satu pattaroadana to panritata makkeda, wattunna Nabi Adam nangnge toba, to suju pertama adalah suju taubat, Sujud kedua adalah sujud syukur. Maka Nabi Adam terima tobana, maka sujud si pemeng sebagai sujud syukur. Maka di ini mari kita memperbanyak bertobat ri lalenna uleng Muharram. Nabi Yunus, Nabi Yunus wettunna yamma okko balewe, aga parello doangenna Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu adalah salah satu doa istighfar. Salah satu doa memohon ampun. Makkedani Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man lazimal istighfar, man lazimal istighfar." Nigi-nigi tau pannennungengngi bacai istighfarengnge, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa razaqahum min haitsu la yahtasib. Nigi-nigi tau pannennungengngi baca istighfarengnge, aga yaseng istighfar? Astaghfirullahal azim. Maka insyaallah ada undangannya gurutta, ya, di Anrelli, ketua PCNU Sidrap, maka di situlah kita berdoa, perbanyak istighfar, berdoa, berzikir kepada Allah. Magai manfaatkan bulan suci Muharram, bulan Muharram, ya, bulan Muharram. Man lazimal istighfar. Nigi-nigi pannennungnge baca istighfarengnge, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Narekko engka sussana, engka laleng patuju wirengngi Puang Allah Ta'ala. Ibu, Ibu, degaga tau degaga masalahna. Degaga tau degaga sussana. Degaga tau tidak ada problem hidup yang dia hadapi. Engka maneng masalah noloi, pada lengmi masalah ini narasaka tau. Engka tau wita ya, Bu, esa batu natunu. Ada kua, maladda-ladda malasanna. Biasa ki mita. Esa batu natunu. Ah? Engka, kapa wita, Bu? Esa batu natunu. Ada kua, maladda-ladda iye. Syukur muki idi tena to esa batu, bale mopa itunu. Bale mopa tatunu, Ibu? Bale mopa. Manu. Alhamdulillah. Engka, Bu, esa batu nadukai. Jamaah yang dimuliakan Allah. Magai, makanya ketika kita banyak masalah, ketika kita banyak persoalan, bergegas-gegaslah mempercepat membaca Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ini bisa dibuktikan jamaah yang sering pergi umrah, yang pergi ke Makkah, pergi ke Madinah, engka masalah, pusai, de je napusa, de napusa, de mini telaleng rewa. Akhirnya ero, aga, narekko de namasija parewa alena, istighfar, pusai matteru. Makanya biasa, astagfirullah, astagfirullah. Oh, mengani, magai, okkoni yolona he hotelena de topa nissengi. Nasaba ero batena mala tanra-tanrang, ipodangi makkeda ko meloki jokka alaki tanra-tanrang. Makkeda engkani awala tanra-tanrang, tajokkani. Sennero ma okkoni yolona hotelena de nitai. Ternyata palero nalai tanra-tanra pabbulu basso, madde pabbulu basso. Ai, madde pabbulu. Degaga pabbulu basso yolona. Okkoni yolona hotelena kada pusa kaji ustaz, makkeda tinro kena kada engka je hotel sana masuk kali angke pare ko yolona. Dan ini sering terjadi, Bu. Maka dia mengada-ngada ustaz, ya tidak. Makanya perbanyak istighfar. Min kulli dhiqin makhraja, macipi pinadditta, masumpai pinadditta, maka perbanyaklah istighfar. Rumah kecil bisa luas tergantung keluasan hati kita. Rumah besar bisa sempit tergantung sesempit hati kita. Maka rumah yang paling baik kita bina, rumah yang paling baik kita rawat adalah hati kita, jamaah yang dimuliakan Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Wa wahab li rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha, wa tub alaina taubatan nasuha. Sebenarnya banyak yang mau disampaikan, tapi wita cakkeruddu manenni sedding, engka tona kasi loyo, mungkin selak dan ikapang, maka insya Allah tania totu iganna, tapi insya Allah barakka'na ilallo. Insya Allah tania totu iganna, tapi mudah-mudahan dengan empat ini, insya Allah mudah-mudahan dengan empat ini. Pertama, memperbanyak puasa sunnah. Yang kedua, memperbanyak silaturahmi. Yero si bombe e sewani ada. Yero si bombe e sewani ada. Yero si agellingnge sewani ada. Yero si abbukkorengnge sioloni. Iya. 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 Yero age senne, insya Allah. Dena nanga. Iya. Silaturahmi. Yang ketiga adalah memperbanyak bersedekah, memberi. Yero masekke e mabessani. Iya. Iya. Bu, Ibu. Yero masekke e mabessani. Yero mabessa e, insya Allah malomoni. Iya. Yang keempat, insya Allah di bulan Muharram kita. Kenapa? Makkeda nangnge pasenna tomatoatta, degaga laleng, degaga tikunganna, degaga tasi, degaga bombanna, degaga aju de nakkepasu, degaga tau, degaga atassalangenna, nennia atakkalupanna. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khatta'un. Kullu bani Adam khatta'un." Iya manenna ana appona Adam, iya manenna ana appona Adam, mesti punnaiwi atassalang. "Wa khairu khatta'ina tawwabun." Sikessi-kessinna tau tassalae, sikessi-kessinna tau tassalae, iyanaritu tau engkae de napaja mello toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah, terima kasih banyak alena gurutta atas kesempatan yang diberikan kepada kami. Alhamdulillah, mudah-mudahan rumah yang ditempati, menre bola baru, insya Allah senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Macakke-cakke rionroiwi, insya Allah napasinrikengngi dalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bukan hanya bahagia di dunia, insya Allah sampai di surganya de napaja lolongengngi kebahagiaan ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ya, mudah-mudahan matu muslimatna NU mabbola baru manengngi. Yero engkaina bolana melli si bola. Yero genne dua bolana napagenne si tellu. Nappa syukuran si. Insya Allah nulli si matu Ustaz Sangka Passongko cella maccerama. Amin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.